Hello ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia gital vlog video-na, na·simang sakantiko sakprakko rimchaksoenga. Demna da·o chinga Rajabala re·angenga, demna dikdiksa kam nanganigimin. Demna na·simangna mesokatenga ramarangko mo, demna da·ode Phulbarichini re·angenga sajok, demna na·simangna bajarrangko mesokatna man·jajok, da·o re·angarangko niangaibo mo, Phulbari ramana, Rajabala to Phulbariona rama. Mesokatenga na·simangna sulsul niangaibo, bang·gija music baksa mo. Demna na·simang da·alni vlog-ko namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·na grongjana, gital ong·chim channel-ko subscribe ka·na grongjana. An·ching joljol vlog-ko niangskana. Camera-chi. Ian mai bajalming, Asija bajalni bimungde. Asija bajalni.